Thatha ke incwadi kaTito ke, cela ufunde ke uvesi number 4. Verse 4. Ukuze babonise abafazana ukuthanda abayeni babo nabantwana babo. Maqale phaa kuvesi number 1. Nakuvesi 1 kunesihloko imfundiso ephilileyo. Imfundiso ephilileyo. Yes. Wena ke shumayela ngendlela engqinelana nemfundiso ephilileyo. Now uPawulos apha uyala uTitus uba yena makashumayele ngendlela ethini? Engqinelana nemfundiso ephilileyo. Engqinelana nemfundiso ephilileyo. Yes. Amadoda amakhulu makangabi ngoomanxila. Amadoda amakhulu makanganxili. Yes. Makazimaseke. Makabe nesidima. Yes. Abe ngcathu. Abe ngcathu, angathandi yonke into le. Yes. Enokholo. Abe nokholo. Nothando. Imfundiso ephilileyo le, abe nothando. Nonyamezelo. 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 Indoda enkulu iyanyamezela bawusigafa. Benothando. Ungathi uyibona ube nonyamezelo. Qhubeleka mama. Verse 3. Yes. Nabo abafazi abakhulu mabandiliseke. Yes. Bangabi nalulwimi. Yes. Banganxili butywala. Mabangadakwa, mabangaxoki, mabanganxili. Yes. Bakwazi ukufundisa. Hey. Wakwathi umama uThwane ethetha apha uthe Lady Frere. Uthi Lady Frere ngake ibiza kanje. Uthi ibhaki kuphuma ibhaki igcwala isavana. Emgidini kuthiwe obu bomama obutywala. Hallelujah. Now nali iBhayibheli lithi abafazi mabanganxibi. Hallelujah. Yes, qhubeleka ma'am kule ndawo endiyifunayo. Ukuze babonise abafazana ukuthanda abayeni babo. Ukuze bakwazi ukufundisa abafazana ukuba bathandwa njani abayeni. Nalibonge igama lenkosi. Kukho into elindelekileyo koomama abakhulu. Babe ngumzekelo, babonise abezemveni kwabo kuthiwani ukwenza, kuthiwani ukuthetha. Haleluya, haleluya. Uyabona ngoku, uyabona ngoku ndiyabona lapha manje bandiye ne-confidence bamuluvati ithi he omakoti abasezaba khona aba bazawufundiswa ngoomama. Baye abantu abama ayihambi kanje xa izawulunga, ayihambi kanje xa izawulunga. Haleluya. Ebakhuza. Nifike sikule nto bantu abam. Sihamba noYesu, sihamba ngolu hlobo. Akwenziwa ngolu hlobo. Omama abakhulu bababonise abafazana. Kuthiwani ukuthetha bathandwa njani? Andiyithanda le ndaba, bathandwa njani? Yabona liyafundisa uba umntu Okunye uyifunda le vesi baba. Funda le vesi, ndiyayithanda le vesi le. Umntu akafuneka abonise ntoni? Funda baba, verse 4. Ukuze bababonise abafazana ukuthanda abayeni babo. Abafazi abakhulu, oomama abakhulu. Ukuze babonise abafazana bathandwa njani abayeni. Hey, ngolu suku loomama. Yabona laa nto bendiyithetha apha Saturday, last week Sunday, kuzafuneka iqine ngoku. Mama, ungekho bamama ulanto, mama uthethe. Ndithe apha. Ndithe apha kule weekend ephelile. Ndiyacela mama, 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 mama umhlane. Mama uZoyiya. Inkonzo zomama make zibe khona. Ngiyacela. Futhi ke kwezi nkonzo zomama nje futhi zibe amen. Futhi xa bebuyayo mama bebuya kwinkonzo yomama futhi zibone uba yabona ngoba suka komama ngoku. Thina sakhula ngala xesha oomama behamba inkonzo zakolwezine. Ngokhandwa ke ngolwezine efundiswa umama. Malibonge igama lenkosi. Abonga nje lakude kula mavesi. Oomama abakhulu babonise, ngaphinde uyifunde ngokugqibela sithandazile. Ukuze babonise abafazana ukuthanda abayeni babo. Ndifunda ngawom ngoku siphokazi ngoku omhle. Ngoku mtshana nithi nifika ningabi natshini, niyazi uba nizawuboniswa, aniyazi le nto ningena kuyo. Asebekhona ke ngoku bekholwa besindisiwe, babonise laba. Mntanam, uphumile ngoku, uphumile tu eNtombiland, ngoku sefaziland. Oomama abakhulu babonise laba. Nibaqonde mangutsheja bangenyusela impumlo, nibaqonde. Walirhoma mntolobha yini mntanam, ndithetha into embi ndasiphokazi, ndithetha into embi. Sisithetha ixanduva loomama abakhulu, kuthi iBhayibhile babona. Yabona ngolu suku loomama, yabona ngolu suku, yabona njengoba mntwana ethetha ngolu hlobo ngaphambili, ndivukela nje yile vesi. Oomama abakhulu babonise. Ingxaki, sinengxaki enkulu namhlanje. Into ezazikade zingekho ebantwini abakholwayo siyazibona ngoba kwalahleka le miyalezo. Bamthatha umakoti, bambeka apha, nimcovule bantana. Uyabona ke mntana, uyabona ke mntana, uyabona ngoku mamulvayo nihlale naye apha. Nibona nje, ubona nje sibala le 17 years thina, ubona sibala le 18 years thina, ubona sibala le, uyabona, uyabona. Haleluya. Kwana wona bathi experience ayisebenzi, iyasebenza. Sebenza experience apha elikhulu, iyasebenza. Wayengenato uDavide, ndalibulala ibe ukhupha kwi-experience. Oomama bakhulu bafundise abafazana. Haleluya. Waye isuhamba nje ngoba hayi Thixo, hayi ndinomsesane. A uzawutreyinwa, utreyinwa uba ngumama. Uyakufunda uba umama, ufundiswa uvume. Haleluya. Afundi, ndiyabona nje abekho onganovuma. Haleluya. Shayela abantu abami izandla. Haleluya. Ubu imange, ubu imange nakanene. Awusabu imange. Oh, imange ulwa, awuphakame imange yini mntanam. Haleluya. Haleluya. Ayisa imange beca kwami yini mntanam. Awuze imange, awuze imange. Haleluya. Besiye naye imvuselelo ethukayo, nangu imange bakamazini. Besiye naye imvuselelo ethukayo. Amen. Haleluya. Abantu abamama, amen. Ngokumandi ethukayo mntanam. Ewe le zonke za service zamandi. Zonke zontathu. Ayishayelo imange. Amen. Haleluya. Haleluya. Siyambonga uThixo ntontombi. Haleluya. Haleluya. Funda ke mama ngokugqibela ehle naye. Sendigqibile ngoku. Ukuze babonise abafazana ukuthanda abayeni babo nabantwana babo. Nabantwana babo. Bona thina ke siye sikwate kakhulu, kodwa umama noko bakwata bebuya nganeno. Babafundise abantwana. Omama banexanduva elikhulu ekhaya. Sinengxaki enkulu ke ngoku yoba oomama yabona njengoba silapha. Kukho igruphu epha ikhawasha eshiya abantwana, ibashiya apha esithubeni. Malibonge igama lenkosi. Uba ngumama uyazi uba haleluya. Ndike ndibukele napha endlini nje uba haleluya. Haleluya. Abantwana bona uma unexanduva abazalwane. Haleluya. Futhi ke esingacebisa ndithi besibacebisa abafana, abanye abafana kwaye amadoda nangangathi angatshatanga, sithi madoda, uba ungathatha unkosikazi uzawubona umahluko. Ndaqinisekisa kunezinto ngeke uzenze tu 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 tu. Uyamdinga unkosikazi, uyamdinga umama, because laba bantu banesikili esinzima, isikili esinzima. Nawe uzibuzibuze uba Thixo, bayithatha phi le nto ke ngawo. Mna ndandikwenza umzekelo, mama utshetsha, ndandihlala beSterrisville, ndirenta for 3 years, unkosikazi ehlala eMossel Bay. Ndihlale futhi ndibone uba ndihlale kuhlalele. Athi xa ithi uzawuza, ndiqonde uyabona namhlanje mama ulivayo ndizayiklina indlu yam, akanofuna unkosikazi kunje. Ndawuqoqa ke, ndizame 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 futhi ndibe sure uba andizamile. Angene unkosikazi athi, "Akutheni kwanje?" Simane sithi, "Kutheni kwanje taka JJ? Yini ndizame kangaka?" Uba bengazamanga wafika noko kunje ngeke. Haleluya. Yani futhi kwawuthi itshona ilanga kodwa bendiboma yima kanti ngohluko ndiyawubona. Ufike wajika nje umama wathi. Haleluya. Haleluya. Sishayele umama izandla abantwana bakaThixo. Haleluya. Ndiyakuthi ndakuthi akuphela amandla. Akuphela Akuphela amandla. Mandla omzi.